Henter Boneiru ta di fiesta, awe nan ta e vota. Pueblo a papia un palabra, kora nan ta vota. Pa un miño Boneiru, pa ke bo ta vota? Bo merese miño ruman, ban ban vota. Basha bo bala, ban ban vota. Demokrat pa riba, demokrat pa bou, demokrat mei mei. Ora ta tur kaminda, bandera nan ta waya, tur hende man alaria. Fariseonan, mentirosonan, traicioneronan, comediantenan, cu Clark na timon, nos ta vota. Un felis felis tardi, un djabièrnè mas huntu ku nos aki shete di februari den e programa Demokrata Informá. Nos tin un programa atrobe, manera boso sa ta un programa nos tene tur siman, 30 minüt so nos tin, pero nos ta purba den 30 minüt di duna mas informashon posibel ku nos por di tur kosnan ku ta andando. Nos tin varios tópiko awe, mi no ta bai den detaye riba tur, pasobra tin di nan mi ta dis anunsiá ku simplemente nos ta bai hasi sierto petishon pa reunion pa trata sierto tópiko. Awe tardi mi ke sali nos papia un rato over di un kos importante. Nos a kaba manda un karta pa representante di Reino un bia mas, manera mi a menshoná den e programa un bia a kaba ku nos ta haña lástima ku nos ta haña nos obligá di hasi esaki. Kaminda ku nos a dirigí nos mes representante di Reino pidiendo representante di Reino pa destruí e desishon pa stipulá e oumento, e duplifikashon di opcenten riba vastgoedbelasting. Opcenten riba vastgoedbelasting ta un impuesto ku gobièrnu di Bonaire por kobra riba tur propiedat ku no ta bo bibienda primario. I dikon nos hasi esaki? Pasobra dia 28 di novèmber aña pasá a trata esaki den Konseho Insular. Den e reunion di tratamentu di esaki den besluitvorming a skohe di no tende loke bo ta yama beraadslagingen, ke men debate. No a trata e e ordenansa riba su kontenido. Apesar di esei, nos frakshon a entregá dos amienda pa adaptá e lei manera proponé pa BC. A skohe e kontenido di amiendanan ta lo siguiente, laat mi splik'é bon kla. Loke ta pasa ta ku bo ta haña bo ku gobièrnu di Boneiru, Kolegio Ehekutivo a proponé pa duplifiká e impuesto di opcenten. Bo a tene den retorica di deputado di finanzas caminda ke ta bisa cu si e ke duplifica e impuesto pasobra e entrada adicional e ke destine pa deporte, pesqueria cu agricultura. E realidad ta cu den e ley. So ley tin dos parti no. Ley tin e ley mes, ken kiko ta e artíkulonan legal ku bo bai korte kuné, ku ta na bo derecho i tambe deber. Anto tin e otro parti kaminda tin un memoria van toelichting kaminda bo ta splika dikon bo ta hasi e kambio aki. Den e ley mes no tin yun kaminda skibí ku e sèn aki ku ta wòrdu generá ku e impuesto aki ta wòrdu destiná simplemente pa deporte, agrikultura i peskeria. E no ta den e ley. E no ta skibí den e lei. Anto mi ta duna un ehèmpel kon si bo por hasi el. So tin un otro lei, un lei ku yama Loterijverordening, Ordenansa di Wega di Number di Boneiru. Den e lei ei, den artíkulo tres, si mi ta erá, insiso A, ta pará bon kla ku tur bienes ku ta bin di loteria ta wòrdu destiná pa deporte, kultura i edukashon. E ta pará den lei. Keme kiko esei ta hasi? E ta obligá gobièrnu ku tur ganashi ku sali for di loteria no mag di haña otro destinashon ku no ta esei. Esei ta duna abo komo siudadano derecho. Dikon? Pasobra si bo konstatá ku esaki no sosodé, bo por bai korte. Bo bai korte bisa wes tende ki tin pará den lei ku esaki mester bai pa tal maneho, pero mi ta mirando ku gobièrnu ta hinkando e sèn aki den otro prioridatnan ku no ta esun kaminda ku e lei ta stipulá p'e. E ta duna abo komo deportista un kaminda pa kana, e ta duna abo komo persona kultural un kaminda pa kana, e ta duna abo persona ku ta haña ku mester bai invershon den enseñansa un kaminda pa kana. Den e proposishon ku Kolegio Ehekutivo a hasi pa ku opcenten e no ta den e ordenansa. P'e motibu ei, nos a tende diputado bisa ku esei ta prioridatnan, e ta menshoné, pero e no ta den e ordenansa ku mi el a proponé, e no ta den e lei ku el a proponé, e no ta den presupuesto di Boneiru tampoko. Ke men, bo ta bisa bo ke pa e bai pa deporte, bo ta bisa bo ke pa e bai pa peskeria, bo ta bisa bo ke bai pa agrikultura, pero den yun dokumento formal, den yun lei, pasobra asta bo presupuesto ta un lei, e no ta den dje. Kiko esei ta? Un ta palabra so esei ta? Mi ta mi ta mi ta usa un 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 ehèmpel pa por ta hende por komprondé mi. Bo ta traha un kaminda, bo tin un kontrakt di trabou, nan ta bisa bo tur luna nan ta paga bo 2000 dòler. Un dia bo doño di trabou ta lanta bisa bo, no, mi ta bai kita 30% for di bo salaris, pasobra mi ta bai tene e 30% aki aden, ke men di e 2000 dòler ku bo ta gana ei, seishent dòler mi ta kita for di bo. Mi ta tene, pero bo lo bai haña esaki pasobra mi ta bai invirtié pa bo por haña un penshun òf mi ta bai sòru pa paga un outo pa bo. Awor den bo kontrakt tin pará ku ta 2000 dòler bo ta haña. E ta bisando bo e ke kambia bo kontrakt pa pone ku e ta bai kita di e 2000 dòler di bo kontrakt aki 30% e seishent dòler ei. Pero e no ta hinka den e kontrakt ku e sèn ke ta kita fo'i bo ta bai pa bo penshun òf ta bai pa e outo ke ta bai tuma pa bo òf ta bai pa e otro benefisionan ke ta bisa bo. Ke men e gastu ku bo tin si e ta hinka den e kontrakt, pero e benefisionan ku bo tin si e no ta hinka. E pregunta ku mi tin na abo, bo ta bai di akuerdo ku e proposishon ei? So ki garantia bo tin? E úniko garantia ku bo tin ku e ta bai kita e sèn fo'i bo. Ku bo ta bai haña bèk, bo tin sero garantia. Si ta bisa bo esaki awe, aki tres siman e ta bisa bo ku ya un ta esei ta ke men. Of e ta bira kumpra un outo ku ta bal 10% di lokual ke ta kita fo'i bo tur luna. Pero bisa bo si mi a bisa bo outo, mi bisa bo ki sorti outo. Anto esei ta realidat. E realidat ta e proposishon di Kolegio Ehekutivo ta bisa ku ta bai duplifiká impuesto. Esei ta e úniko kos ke ta bisa. Awor nos a entregá dos amienda. Dikon? Pasobra nos no ta di akuerdo na promé lugá ku mester a hisa e impuesto. Pasobra bo no mester hisa un impuesto kaminda ku ya kaba gobièrnu for 2018, 2019 ta sobrando 12 mion dòler, sobra 12 mion dòler pa aña. 25 pa 30% di presupuesto di gobièrnu ta keda den kaha, ku nan no ta invirtiendo. Awor bo ta sobra sèn, bo ta sobra 25% di bo di bo di bo mane di bo presupuesto, pero bo ke hisa impuesto riba e pueblo. Sabiendo ku a sali un rapòrt Regioplan, bisa bo ku e pueblo ya kaba ta sufri di gastunan haltu. Sabiendo ku bo mes a proponé komo Kolegio Ehekutivo ku bo ta bai baha gastu di bo siudadanonan. Kende nos no ta di akuerdo ku mester subi e impuesto. Pero mirando ku Kolegio Ehekutivo ta indiká ku nan ke invertí esei den deporte, ku nan ke invertí den peskeria, ku agrikultura, ta un proposishon ku nos mes a bin kuné den tratamentu di presupuesto binti binti, ku nos ta mira ku nan a kòrta den presupuesto di deporte, nan a kòrta den presupuesto di agrikultura, nan a kòrta den presupuesto di peskeria. Nos a bisa ku mester bai sèn einan. Pero nos no ta bisa ku mester kobra mas di pueblo pa por pone sènnan, pasobra bo ta sobrando ya kaba sèn di gobièrnu. Nos amienda ta bisa mantené e montante na 15%, pero nos a agregá den e lei, anto e entrada ku ta bini di esaki ta wòrdu destiná eksklusivamente pa deporte, peskeria i agrikultura. Den e lei. Ke ora abo ku ta asosiashon di peskeria por bai gobièrnu bisa mi ke supsidio, gobièrnu no por nenga bo, pasobra ta pará den e lei ku nan mester invertí den peskeria. Ora abo komo deportista ta bai bisa mi ke hasi tal kos pa den den mi área di deporte, gobièrnu no por nenga bo, pasobra e ta pará den lei ku komo deportista, komo área di deporte bo tin derecho riba eks montante. Ora bo ta persona den agrikultura, anto bo ke haña awa na kunuku, nan bo bisa bo si, pero no tin tanki. No, pasobra tin pará den e lei, òf no tin trùk. Tin pará den e lei ku eks montante mester bai pa agrikultura pa aña. E ta duna bo siguransha, na bo siguridat, e ta na bo derecho. Ta esei ta ambiente ku nos a traha. Pero, konosiendo konstelashon di nos nos Konseho Insular, nos ta prepará tambe. Pasobra posiblemente gobièrnu ta bai para riba, anto nos sa kon sierto lider polítikonan ta, nan ta bai bota preshon riba nan frakshonnan ku nan mester bai di akuerdo ku e oumento. Nos a traha un di dos amienda. Si akaso mayoria di Konseho Insular disidí ku nan no ke mantené e tarifa na 15%, anto tòg nan ta para riba ku nan ta nan ke duplifiká e peso di presupuesto, e peso di impuesto riba bo, nos a bisa, okey, e montante ta bira 30% e ora ei, pero nos ta agregá den lei tòg ku e ganashi, entrada aki mester bai na peskeria, mester bai na agrikultura, mester bai na deporte. Wak, politikano ta yega konsenso. Nos preferensha ta 15% mand'é pa peskeria, deporte ku agrikultura. Pero si nos no ta haña un mayoria den Konseho Insular pa mantené 15%, ora nos tin ku oument'é na 30%. Nos tin problema ku esei ora ei, pasobra ta mayoria ta disidí. Pero lokual si nos ke garantisá ta ku den e lei ta agregá ku e ta bai pa peskeria, e ta bai pa deporte, e ta bai pa agrikultura. No den palabra. No ku un deputado bis'é na radio para papia saka artíkulo. No, den e lei, den e ordenansa. Anto ta esei ta e punto. E dia ku nos a entregá miendenan ei, dia 28 di novèmber, presidente di Konseho Insular huntu ku mayoria, koalishon, a disidí ku nan ta nenga di trata nos amiendenan. Esaki bira un henter un historia pasobra dado momento representante di Reino mes a manda puntra gezaghebber kiko a pasa den e reunion i a konstatá Gezaghebber i representante di Reino ku lokual ku a sosodé ku no ker a trata nos amiendanan tabata kontra di lei i regla di Konseho Insular. Kontra di lei. Representante di Reino riba nos petishon so nos a pidi pa destruí e lei pasobra e lei no a kumpli ku e tratamentu di e lei no a kumpli ku nos regla i proseduranan. Representante di Reino a bisa e ta masha kouteloso pa destruí lei. E ta konsehá gezaghèber i Konseho Insular pa nan rektifiká i korigí e fayo ku a pasa dor di trèk in e ordenansa, trat'é di nobo huntu ku e amiendanan i moshon si nan bin dilanti. E karta ei di Representante di Reino tabata diesdos di desèmber. Dia diesshete di desèmber tin un reunion di Konseho Insular, ni gezaghèber ni koalishon no a sigui pa tuma implementashon na e konseho di Representante di Reino pa korigí e fayo. Yun. Nan no proponé pasa esei. Yu ei no proponé. Kolega Michael Pieters a lanta splika masha largu mes rumannan tal karta drenta ki ta bai pasa, ki bos ta bai hasi. Yu ei no bisa nada. Nan ta laga e kojon kologa apesar ku ta konstatá, stipulá ku e lei ta iligal. Lag'é numa. Kiko ta pasa e ori? Nos frakshon mes ta proponé e ori, bon, nos ta pone riba agenda pa trèk in e lei. Ban kuminsá ku esei. Ban trèk e in, anto si mayoria, si koalishon òf BC ke trat'é di nobo, ta nan derecho. Pero nos tin un interes pa e wòrdu ingetrokken, pasobra e lei a wòrdu stipulá. ilegítimo. Nos ta proponé pone riba agenda ta schorsen reunion. Schorsen reunion mand'é te ku dieskuater di yanüari. Nos ta yega dieskuater di yanüari pa bolbe trata reunion, ta bolbe schorsen reunion. Mand'é te ku kuater di febrüari. Nos ta yega kuater di febrüari, mayoria ta vota kontra di trèk in e lei aki. Ta vota kontra di korigí e fayo ku nan a kometé dor di iligalmente nenga di trata nos amiendanan. Nenga di asta konsiderá pa hinka den e lei ku e mester bai na deporte, agrikultura i peskeria. Awor bon, masha bunita mes. Ora ku Konseho Insular a vota kontra, e mayoria, koalishon a vota kontra, nos frakshon a keda ku un opshon, di bai bek Representante di Reino. Pasobra Representante di Reino a bisa ku e ta skohe di no destruí, pasobra e ta konsehando Konseho Insular pa nan mes korigí. Pero si Konseho Insular i mayoria ta mustra ku nan no ta interesá pa korigí nan desishon ilegítimo, E ta bira responsabilidat di representante di Reino pa hasiel e pa nan. Anto ta un bèrgwensa, ta un bèrgwensa ku nos polítikonan boneriano no ta karga nan propio responsabilidat i ta pone ku tin ku pidi representante di Reino pa hasiel e pa nos. Den tur reunion ku nos a tene de dia ei te ku awe nos a konsehá e bisa rumannan ban solushoná esaki nos mes, pasobra si nos no hasié otro ta hasié pa nos. E karta ei a bai, mi tin ku bisa ku nos haña invitashon di gezaghebber interino pa sinta ku otro awe i mi tin ku bisa ku nos ta hopi kontento di esei pasobra despues ku e reunion di 28 di novèmber anto ku e karta di Rijksvertegenwoordiger di diesdos di desèmber ta e promé bia ku presidente di Konseho Insular den e kaso aki en todo kaso esun interino a tuma inisiativa pa e si yama E partidonan huntu pa papia over di e karta kiko tin para den e konseho pa solushoná esaki. E gezaghebber interino ta ta desde djadumingu ultimo e ta e ta neemuar. El a tuma inisiativas, nos a sinta awe, anto el a bin ku proposishonnan kon pa bai korigí esaki, pa nos mes korigié, pa no ta nesesario ku mester laga ku ta representante di Reino ta korigí esaki. Mi ta aplaudí inisiativa di nos gezaghebber interino. Mi ta aplaudí su forma responsabel sobre partido di actua, pasobra t'e manera cu mester actua pa pone cosnan cana den un direccion husto, honesto, conforme ley, regla y procedura. Esei nos ta warda awoki pa nos tende ahorita ki dia reunion lo ta cu lo bay trek in e ley aki. Anto si ta desea en todo caso di coalicion cu nan ke tratele pa wak cu ta stipule di nobo pero tratando e amiendanan cu nos lo entrega. Den entretanto nos ta considerando pa entrega dos amienda adicional tambe pasobra ya cu tin wak trata ley di nobo nos tin mas tempo pasobra den december den november ta dos siman y tempo so ta tin nos tin mas cos cu nos lo ke adapta den e ley. konserní. Ke men esei ta un tópiko pa nos ta bon kla den esaki. Al kontrario di lokual algun lider polítiko, polítiko, persona ta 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 vosiferá i pretendé, Demokrat no ta kontra pa sèn bai deporte, agrikultura i peskeria. Demokrat ta kontra ku ta hunga ku emoshon di piskadó, deportista, i agrikulturista sin ta duna nan ningun siguridat. Keme nos ta kontra ku ta papia, ta bisa, pero den yun maneho, yun presupuesto, yun lei ku wòrdu presentá no ta hinká den dje ku e sèn ta destiná pa e área aki. Anto nos ta kere ta basta. Basta ku hunga ku pueblo. Basta ku gaña pueblo. Basta ku tuma pueblo hasi. Basta di trese mintira. Basta di primintí kos ku bo no ta kumpli, ku bo no ta bai hasi. Nos no ta kere ku esaki ta bon gobernashon. Nos ta kere bon gobernashon ta hasi loke bo bisa i bisa loke bo hasi. Yun di dos no ta algu ku e kolegio aki ta hasiendo. Informashon pa ku pueblo ta desastroso. Informashon pa ku Konseho Insular ta desastroso. Ora primintí algu rumannan nos tur a wak aña pasá a bisa i publiká ku a kuminsá ku e drechamentu di kayanan. Aña pasá. Mi ta puntra boso, boso a mira un kaya wòrdu drechá? Dikon bo ta bisa mi anto ku bo a kuminsá? No ku bo tin kuminsá, bo a kuminsá. A kuminsá ku drechamentu di kaya. Anto dikon ku kita hasi nos doló? Tur, henter pueblo por sa cuanto a castiga Democrat, pasobra Democrat a pone pia abou, bati man riba mesa sinta na Den Haag bisando nan warda un rato amigunan, cu tur respet pa otro, nos tin un palabrashon aki caminda ta bisa cu bo ta manda sèn structural pa mantene nos caretera. Nos a bay Den Haag, cay sinta representando nos isla na 2015 bisando nan bo ta palabra. Pero bo no ta cumpli. A yega asina leu cu e ponencia a sali cu firma di e tempo e comisaris Henk Kamp, cu tabata minister na 2015, no tin balor. Pasobra na 2010 ta e a firma cu lo manda sèn structuralmente pa careteranan di Boneiru. Cinco aña despues ni un depchun yega. Awa pone pia abou. Ku Hulanda ya ta rekonosé ku el a traha palabrashon ei, ku nan a kuminsá atendé pa buska e montantenan nesesario pa por kumpli ku esaki, ku te awoki na 2019 por fin nos a haña e promé 8000, ocho miyon, ocho i mei miyon. Nos a lucha años, dies aña largu nos a lucha pa haña e derecho ku nos mester. Nos tin derecho riba dje. Awor bo ta hañ'é? Esei ta wòrdu pone riba bo ka. Bo ta bisa mi bo ta kuminsá pero nos no mira nada ainda. Despues bo ta sali bisa mi tambe ku si drecha kaya nan ta dura dieseis aña. Dieseis aña! Nos por ta serio asina aki rumannan? Nos por ta serio? E preokupashon di karetera mi ta menshoné dikon? Pasobra nos ta pidi reunion públiko riba e tópiko aki. Anto tin un par di tópiko mas. Mi ta menshoná nan den kòrtiku pasobra e ta preokupá nos. Kolegio Ehekutivo no, den su mayoria, tres di kuater deputado a bai eksterior. Shina Shu a bai eksterior, Reina a bai eksterior, Den Heyer ta bai eksterior awe. Kroon so ta keda Boneiru. Deputadonan ta drenta avion pa di tantísimo bia bai eksterior pa simanes. Entretantu, Bopec tin problema. Ku tin peliger ku Bopec tin ku sera. Awor tin e parti ku si siguransia di petroleo ku tin, pero kon para ke shen trahadónan ku ta traha den awor? Kon para ku nan bienestar? Kon para ku nan interes? Kon para ku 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 nan pan, ku nan salaris? Nos ta mira komunikadonan ta sali i preguntanan i petishon di wap, Wet Openbaarheid van Bestuur, ke men petishon pa haña informashon di gobièrnu ku bo ta obligá di duna. Kaminda nan ta puntra kon por ta ku preis di gasolin na Boneiru ta 30% mas karu ku Kòrsou, Sint Maarten i Aruba. 30% mas karu. Preis mundial di petroli ta baha, gasolin na Boneiru ta subi. Kon por ta? Te bo ta den avion bai. Ke tin kunes ku bo? Papia pobresa, papia social minimum, laga bo sufri den preisnan altu. Deputado drenta avion bai, entretanto na Boneiru kinanan bo tin un situacion caminda cu nos a caba compronde cu director interino di bia, cu ta un interino cu a bin for di airport di Groningen na Hulanda, Eelde, ta postula su colega di e mesun airport na Groningen ey como director operacional. Awor ta bon. Ke men, mi ta buska un estranhero sin vakatura, sin postula esaki, sin wak ku tin hende lokal òf regional ku por hasiel òf hende ku tin rais aki òf rais den nos ruman islanan. Mi ta pone interino aki, ke interino ke ta hasi? Hasi meun ko, e no ta habri vakatura, e ta saka vakatura, e no ta wak ku tin hende lokal, e no ta wak ku tin boneriano, e no ta wak ku tin hende bibá na Boneiru òf rais boneriano òf di Kòrsou òf di Aruba ku por hasi trabou. No, e ta buska su bròder for di Groningen pone den e funshon einanan. Esei ta sosodé, deputado drenta avion bai. Nos tin sekretario di estado ku ta kaba stipulá aña pasá yüni e mínimo sosial na nuebe shen kuarenta i sinku dòler. Nos a tene deputado, nos a tene staatssecretaris bisa ku nò, nos a stipul'é kinan pero nos ta bin ku un maneho paralelo. Kaminda un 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 maneho flankeá, kaminda ku nos ta bai baha gastu di nos siudadanonan. Anto den e forma ei wak ku nan por yega mas serka di e nivel di mínimo sosial. Senado di Hulanda ta hasi pregunta na Staatssecretaris, e ta bisa ku si apesar ku esei ta e deseo, e lo e no lo bin mesora, e lo bai tuma hopi tempu promé, ta algu di muchu mas aña pa nos por yega einan. Pero entretanto nan a stipula bo social minimo asina 945. Ku nos tin ku tene deputado ku a sinta, nos tur a mira potret toch? A sinta tres bia ku e mesun esta sekretario di estado aña pasá. Sinta kuné, bisa nos kon el a negoshá, ku ta hasiendo su trabou duru. Bisa si, pero ta el el a erger su mes, el a iritá su mes riba e ekspreshonnan di deputado pas di di e sekretario di estado paso e un ta esei ta intenshon. Si, pero el a stipul'é kaba. El a stipula e minimo social caba, ke men ta mesun cos cu nos ta papiando awoki den ordenansa di opcenten. Ora bo caba stipul'e no, ta loke tin den e ley ta conta. E e secretario di estado a stipula e minimo social na nuebe shen 45 caba. Awor bo por yora paso e maneho ke el a priminti en ta haciendo, pero esey ta cambia decision. Awo, na lugá ku nos ta trata esaki den Konseho Insular, nos ta drenta avion bai. Bai numa, la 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 la, vakansi. Den e siman aki nos ta tuma nota di un karta di un skol na Boneiru, un skol di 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 kuido speshal, kaminda ku nan ta bisa ku despues di años ta buskando òf lunas ta buskando aprobashon di gobièrnu lokal. pa haña un status legal pa nan por sigui operá, ku gobièrnu di Boneiru no ta reakshonando riba nan petishon. Gobièrnu a bisa nan ku nan ta ilegal. Kiko nan a hasi? Nan por, nan no ke operá den un estado ilegal mas, òf nan no ke operá den un estado ilegal, dal nan porta sera. Manda bisa mayornan ku ku mil amor nos tin gana di hasiel, pero nan no por tuma e riesgo pa ta operando sin pèrmit. Kiko deputadonan ta hasi? 30 avion bai. Tur e topikonan aki den e ultimo simannan nan a akumulá, nos kier atendé nan, pero agenda di Konseho Insular tabata kan kan. Dikon? So kada un topiko ku yega ta keda schors. Manera mi menshoná awor, esun opsenta a wòrdu schors for di diesshete di desèmber bai dieskuater di yanüari, for di dieskuater di yanüari bai kuater di febrüari. Ta djamarse i pas nos a trat'el. Djamarse. Ta p'esei ta pone ku otro reunion tambe ku a wòrdu di schors, ta reunion ku ta enserá e parti ku a sin sigui prosedura a buska kompinchi polítiko, a buska personanan ku a duna servisionan personal na partido, hür nan na gobièrnu sin pasa e proseduranan preskribí. Otro reunion ku a wòrdu di schors for di yanüari ku a wòrdu pone den febrüari. Nos a kaba ki reunionnan awoki. Nan a wòrdu tratá. Nos ta pidi un reunion pa djamars próksimo pa nos trata tur e puntonan ku mi a menshoná awor ei. Nos ta puntonan di preokupashon. Hendenan di Bopec ke sa ta kiko nan tin pa pensa riba dje. Ki, anto ami ke sa, nos frakshon ke sa di deputado, kiko e impakto riba ekonomia boneriano ta si akaso Bopec dal sera. Mi ke sa di deputado sosial kiko e impakto finansiero ta pa e trahadónan si e kompania dal sera, anto kiko maneho ke tin stipulá pa yuda nan si akaso e yega asina leu. Mi ke sa di deputado di ekonomia ki maneho e ta hibando pa evitá ku yega asina leu ku Bopec ta sera. Ta kosnan ku nos ke sa di nos deputadonan, kos ku nos ke sa di nos kolegio ehekutivo. Awor bo bai bisa mi no, e kontesta bo ta tene na si pero ta un kompania privá. Mi ke disa rekordá boso un par di kos. Krisis ekonómiko 2008, mi ta ku e dos pais, Merka, Hulanda. Krisis ekonómiko 2008, un kompania privá ku yama ABN Amro a haña den problema finansiero dor di krisis internashonal. Apesar ku e ta kompania privá, kiko gobièrnu di Hulanda a hasi? Nan a kumpra ABN, invertí den dje, lant'é bèk riba pia, bend'é bèk. Pasobra e palabra ku nan ta usa ta too big to fail. E kompania su impakto makroekonómiko riba e pais, dispensá mi, ta muchu grandi pa por permití pa e kompania aki bai bankarota. Na Merka, krisis finansiero, gobièrnu di Merka a hinka sèn den sektor finansiero, Stanley Morgan kompanianan biyonario, trilionario a hinka sèn den kompanianan manera Ford, Chevy, Invertí den nan, fia nan sèn na renta abou pa nan por kumpli ku nan debernan. Anto ora nan bai bèk riba nan pia, nan ta paga e debernan ku tin ku paga, sigui operá. Dikon? E kompanianan aki tabata too big to fail. Si nan lo daña, si nan lo bai bankarota, e impakto makroekonómiko lo tabata desastroso. Kiko ta Boneiru su industrianan? Boneiru tin tres industria di eksportashon, turismo, esun mas grandi, ku ta un industria di servisio, eksportashon di salu, trasladashon di petroli. Ta e tres pilanan di eksportashon ekonómiko ku Boneiru tin. Ui nan ta bisando bo ku e ta den peliger, peliger di dal sera. Kiko nos gobierno ta hasi? E ta buska solushon? E ta aktivo? E ta move? No. E ta drenta avion? Bai. Bai laga pueblo, laga e trahadónan, laga e kompania den insertimtud, sin sa kiko ta bai pasa, sin por premira kiko e problemanan ta, anto kiko e konsekuensianan ta makroekonómiko. Ruman, pa e djabièrnè aki, esaki ta tur. Keda pendiente, manera mi ta bisa tur ora. Anytime, pregunta, comentario, bo ke participa den programa pa duna nos un otro bista di loke mester, bon mini. Tuma contacto cu mi persona of cualkier miembro di nos fraccion, semper bon mini y mi ta spera cu e informacion cu nos a trece ta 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 al caso, mi ta spera cu el a yega cerca boso, si tin pregunta, comentario of otro opinion, semper abri pa tende y pa e djabierne aki mi ta agradeci boso, un feliz weekend y te cu otro siman. Henter Boneiru ta di fiesta, awe nan ta e vota. Pueblo a papia un palabra, kora nan ta vota. Pa un miño Boneiru, pa ke bo ta vota? Bo merese miño ruman, ban ban vota. Basha bo bala, ban ban vota. Demokrat pa riba, demokrat pa bou.